Selamat ngalih hari serta beri tabik basang kai kita semua boleh ngaku Grace Princess Chua. Berita dipun ke ngau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima penemuai basa dari Opis Menteri Dagang enggau Pengawal Dagang MTI Singapura bak Wisma Bapak Malaysia Kuching kena hari tiga. Delegate 37 ikut yang nyengkaum dua sektor perintah ngau peribit dari Singapura tip tuai ke Sekretari Mendam Pemansang MTI Singapura Lee Chuan Teck. Penemuai basa urung sejamnya belak diguluk Sapit Premier Sarawak ke megak Menteri Dagang Antarabangsa ngau Pemeranak Puku Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan. Sekedar hari perkara kebisik di Randau ingat berkawal awak kebisik tau dikenat Singapura bersaup ngau Perintah Sarawak ngeroja pengawak bakas sektor kuasa ulia dikenat baru hidrogen ngiga serta nyimpan karbon nyengkaum kredit karbon. Kelimpah harinya perkara bekal sektor ekonomi digital engau palan ngumpul pansik penyangkai kapal pemeranak pukuk bak pengelikun pemakai engau bertanah bertupik sebagi hari perkara bukai tu bisik di Randau. Belak bisik datai menyak Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Jaul Samion, Chairman SEDC Tan Sri Datuk Amar Dr. Abdul Aziz Datuk Hussein, Sekretari Wang Perintah Sarawak Datuk Sri Dr. Wan Lizosman Wan Omar serta bala pembesar kebukai. Berita nangkat kata, Sapit Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan sudah nerima penemuai basah hari Duta Jerman ke Malaysia, Dr. Peter Blumeyer, bak opis ya di Wisma Sumber Alam kena hari tiga tu tadi. Bak pengawak ke diatur lebih sejamnya, Datuk Amar Awang Tengah udah nerangka macam bengkah penauk bak perkara beranak ke pukuk di palat industri bakal bak Samajaya High Tech Park gau sama laju di Bintulu ke ulih ditempak Sarawak enggau menuanya. Pengawaknya belak diguluk Sapit Menteri Pengatur Negeri Tanah Ngau Rampak Menua Datuk Lentalif Saleh Pemangku Sekretari Mendam Mintred Zulkarnain Misron engau Pegawai Khas Mintred Datuk Liao Sun Eng. Bab berita bukai, Datuk Amar Awang Tengah minta orang dagang miat ngau jelan pemesai ngeregister dagang ngambil ke sidak belak ulih minta bantu ke bisik ditumbuh ke Perintah Sarawak. Yang madah Opis Menteri Dagang Antarabangsa, Industri Enggau Pemeranak Pukuk, Mintred Sarawak, udah ngungkup ke agih belanja ke besar dikenat nyawa orang berdagang ke bisik lisin. Lebih agik sidak kena pik penanggul ketegal pandemik COVID-19. Kok ia sekedar hari bantuknya baka di ayan ketuk. Jadi ini orang yang ada lesen. Caranya pengurusannya. Jadi mereka memohon yang ada loannya memohon untuk bantu, kerajaan membantu mereka. Dia dapatlah faedah ini. Itulah kelebihannya. Kalau kita ada lesen, termasuk kita perusahaan kecil dan sebagainya. For 3.5 years, you don't have to pay the interest. Interest free for 3.5 years. The state government yang akan membantu kita untuk membayar. Ia berjakut menyenyak bab program Jom Register Business, register di Dewan Kelab Melayu Kampung Nyabor MUC Sibu kena hari dua tu tadi. Nambah kejakutnya Datuk Amar Awang Tengah Madah, Perintah Sarawak udah ngungkup ke agih belanja 5.7 bilion ringgit dikena nyawa rakyat yang kaum orang dagang dengan pakej bantu khas Sarawak Ku Sayang BKSS 1.0 nyentuh 8.0. Bak perkara bukai, ia akan megak Menteri Mintred Madah ke Perintah Sarawak Benung Nubuah Kepalan Industri Bak Sibu Bak Renggat Keterubah. Di Sibu ini, kita telah pun melaksanakan sedang dalam pelaksanaan untuk fasa pertama untuk membangunkan taman perindustrian. Dan ini adalah untuk kemudahan industri yang berbagai-bagai, termasuk untuk SME. Ini akan memberi kemudahan untuk peniaga kecil sederhana untuk melaksanakan kegiatan-kegiatan, untuk mengembangkan kegiatan-kegiatan. Agi berita di Sibu, Sitak Sibu dipilih nyadi tuai rumah alai ngatur pengerami Hari Sarawak kena 22 Julai tu ba Stadium Tertutup Sibu. Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah madah pengerami serak tu pulai diatur baka selama udah terjanggal lalu disambut enggau cara hybrid ketegal pandemik COVID-19 sebedau tu. Ko ia macam bengkah program udah dirintai Unit Protokol Istiadat dan Pengurusan Acara Sarawak APANS dikena ngericah pengerami nya ila. Antara acara yang menarik ialah persembahan khas teater musical Rosli Dhoby. Selain daripada itu, juga yang telah dirancang ialah lagu khas Hari Sarawak 2022. Kali pertama akan diperdengarkan kepada khalayak ramai. Juga video khas The Last Kingdom of Sarawak. There will be a special dance as well. Persembahan tarian Thousand Hand, Thousand Hope. Thousand Hand. Satu lagi adalah persembahan artis tempatan dan artis terkenal tanah air. Tapi yang kita mahu tonjolkan juga adalah artis tempatan Sarawak dan juga dari Sibu ini sendiri. Orang Sibu pun. Ya. Belak datai ba au medianya, Residen Sitak Sibu Wong Hee Sieng, Direktur APANS Azlan Ali Badri, Sapit Direktur Unit Communication enggau Pemadah Sarawak, Ukas Samuel Simon serta bala pegawai Opis Perintah Kebukai. Datuk Seri Fatimah Mainyak megat nesau rakyat Sarawak lebih agi di negeri Sibu belak ngitang tambai Sarawak bak rumah, opis tau ke kedai dikena ngelai pengaga ati nyambut Hari Sarawak ke sekali tu. Kebuah pihak ko ya, Hari Sarawak jadi batang pengerami Perintah Sarawak ke udah diletak disambut nintian 22 Julai berengkah tahun 2016. So pada 22 Julai, marilah kita sama-sama berkunjung ke stadium tertutup jam 8 malam bagi meraikan sambutan perayaan Hari Sarawak. Dan yang tidak berkesempatan untuk ke stadium, insyaAllah kita akan orang awam juga berpeluang untuk mengikuti acara ini melalui FB ya, live oleh UKAS. Berita nangkan ketuk. Penegak politik pengelantang ngau pemujurnya di pelasar ngagai pengawak ngatur Konvensyen Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB ke-15 Seratus. Mandal Presiden PBB Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah, tiga bengkah perkara nyak belak ngembuan tujuh mandang ngagai rakyat pengawak ke dipegai PBB ungkup rakyat Sarawak. Yang spesialnya konvensyen kali ini adalah kita mau meneruskan iaitu usaha kita untuk menentukan keyakinan rakyat tentang perjuangan kita untuk negeri Sarawak. Jadi sebagai kerajaan yang memerintah negeri Sarawak, kita mahu memastikan kestabilan politik, kemakmuran dan juga kecemerlangan. Ini seharusnya menjadi direction ke arah tuju kita di Sarawak. Ia madah munyinya ba au media udah betuai ke aum sebedau serta nyikap Konvensyen PBB Sarawak ke-15 ba Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK kena hari 3 tu tadi. Konvensyen ke diatur belabuh 17 ngagai 19 Jun 2022 nya enti nunda diatur bulan Februari tu tadi tang dilanjar ketegal pandemik. Keterubah megak Konvensyen PBB ke sekali tu dekat diguluk Parti Raban Nembiak PBB dikena beri awak ngagai sidak ke umur 18 ngagai 28 tahun nyadi pemilih. BC 2420 delegate PBB ari serata Sarawak dekat datai bak konvensyennya ti mungkur 1800 raban lelaki, 298 induk enggau 297 raban nembiak serta 25 ikut ari Parti Raban Nembiak PBB Kenyadi Pemerati. Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Kemegak Menteri Bertanah Bertupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Madah, Konvensyen Sarawak tu megak dekat ngayan ke Kuing Dudi Ari PBB nentu ke Pelin Pemansang Udah COVID-19 PCDS 2030 diperjalai ke Ngau Mujur. Dan kalau kita lihat dari dulu, kepimpinan ini menumpukan dari segi politik of development, lepas itu kita menentukan bagaimana kita dapat menggunakan pakai our natural resources. So, sekarang kita going into technology. Digital technology, digital apa namanya, business and so on. Ba konvensyen serak tu mega, bala delegate deka bejurai ke tiga batang pekara ekonomi, pelajar enggau politik ti mai Sarawak bejadi ke juluk ati nyadi negeri mansang manggai tahun 2030. Usul yang kita akan bentangkan adalah one economy, two education, three politik, which is normal. Within that, we will kupas secara dalamnya apa yang perlu, bagaimana kita dapat membangunkan negeri Sarawak ini. This is the gist of the apa nama ni topik yang kita akan bincangkan dan akan kita debate dalam perbincangan kita dalam convention ini. Berita diteruskan ngau pengericah Gawai Dayak ke disambut bak rumah panjai di Kampung Ensika Sebuyau berserimbai ngau program nyambut Gawai 2022 Renggat Parlimen Batang Lupar ungkup Sitak Kunsil Negeri Dun Sebuyau. Kaban Parlimen Batang Lupar Datuk Sri Rohani Abdul Karim Madah udah 2 tahun betapi ngau pandemik COVID-19, Gawai tahun tu pulai disambut baka selama. Keceriaan Rumah Ensika dan semua ahli jalan pasar dan semua bala-bala kita yang bergawai hari ini di dalam keadaan harmonis, penuh perpaduan, keceriaan dan bergembira. Dan pedak kita keliling kita. Sini, semua bangsa di sini kita itu. Berjakuk maya program nyampai lama yang madah Sarawak bertuah laban ngembuan pengelikun serta pengelantang penghidup pupuk raban bangsa entik dibanding engau negeri bukai. Pengerami seharinya tik disempulang ngau macam bengkah program di padah ke digulu urang 150 ikut bala mayuh yang kaum sidak ke semak pendiau dia. Berita udah tu, Kaban Kunsil Negeri Bukit Assek Joseph Chieng Jin Ek udah datai medak kediri jalai ke Suah Sekut Bak Muas Kula. Secondary Sacred Heart Sibu lebih agi di Jalai Tuanku Abdul Rahman kena hari Satu tu tadi. Nangkan kenya yang madah udah berandau ngau Menteri Kerja Raya Datuk Sri Fadilah Yusof berkawal ngau pematut jalannya di kemanah ke agi. A few days ago, I talked to our Senior Minister of Works, Malaysia, YB Datuk Sri Fadilah, regarding on the upgrading of our airport road, Jalan Tunku Abdul Rahman, and because the condition is not very satisfying. So I hope that they will be upgrading. According to him, that in fact government already included into the package of our Pan Borneo second phase initially. But unfortunately, with the change of government by PH, they removed this second phase, which including upgrading what they call is a red line project. Is those road that connecting to the Pan Borneo, including our Jalan Airport, right? It will be upgrading according to JKR standards, and they call it the Red Line project. Ia megak madah perkaranya udah dirandau ba aum kabinet lalu tu kok ya berita manah ngagai rakyat negeri Sibu. Kelimpah harinya ia megak madah ke penusah sekut dia nyadi ketegal bisi apa indai nembiak sekolah nengkah kereta sidak bak tisi jalan. Naka tu dulu edisi ngalih hari bergeleng aku Grace Princiana Chua, berita kesli agi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau bak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.